Biakinn biakinn chungin caan aa hrawmmi nan dihlak cungah siseh, mah le hmunhma inn cio in caan aa hrawmmi siseh, tuzan lei Bawipa kan thangṭhatnak ah caan a hmangṭimi dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Pathian cungah lawmhnak tampi ka nei ti kha tawite in nolh ṭhan ka duh fawn. Cun kan caan hi khatlei khatlei hna pahnih lawng kan nei nain hna li hna nga kan tung i tampi laklawh laklawh in nan um ti zong kha ka theihthiam. Inn lei um zongah a zei aa dang hlei lo. Biakinn rat zongah khan hna thum li tun a hau. Inn um zongah cu ṭhiamṭhiam si. Caan kan hman zongah a sau deuh ah hin thawngpang dang hna kan thei sual hnga maw? A thang tukmi hna um sual hnga maw kan ti. Laklawh laklawh in um cio si. Inn lei a ummi hna caah siseh, hika caan hmang tlangmi hna, caan hmang ṭimi hna kan dihlak ca siseh, keimah zong caan hman thiam kaa zuam lai i a tawi khawh chung tein caan hman khawh kaa tim fawn lai i zanlei ah Khrihfabu he an ka chimh lengmang ko i panga hrawng ahcun rawl ei ding si tiah an ka ti lengmang i cu zong cu ti le rawl lo ngaingai cun zanlei zong kha caan hmang kho ding kan si hlei lo i kha zong kha ka bat pah thiamthiam lai i caan sau tuk lo caan tawite an khawh kaa tim ve lai tiah cucu sawm kan duh fawn hna. ENM hruainak in peknak kong thawngṭha chimnak caan kan hmanmi chungah caan ṭha ka hmang kho ve, caan nan ka thiah ve, kaa lawm. Ka thimmi cathiang hmun nih ka rel hmasa lai. A pakhatnak ah Korin kuat hnih dal riat caang kua. Korin kuat hnih dal riat caang kuanak ka rel lai. Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifak ah a cang. Cuti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter an duh hna caah a si. Cuti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter an duh hna caah a si. Pahnihnak, Korin kuat khatnak dal kua caang hlei kua in 22 tiang ka rel lai. Korin kuat khatnak dal kua caang hlei kua in 22 tiang. Kei cu miluat ka si, aho sal hmanh ka si lo. Asinain mi tam deuh ka lak khawh hna nakhnga tiin mi kip sal ah kaa ser. Judah mi lak i ka ṭuan tikah Judah mi cu ka lak khawh nakhnga, ka lak khawh hna nakhnga Judah mi bantukin ka um. Cun Moses nawlbia tang i a ummi hna sin ka ṭuan tikah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga nawlbia tangah cun ka um lo nain a um bantukin ka um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Judah mi hna phung leng i a ummi Jentail mi hna sin i ka ṭuan tikah Jentail mi cu ka lak khawh hna nakhnga Jentail mi bantukin ka um. Cuti ti tikah Pathian nawlbia kha ka zul lo tinak a si lo. A ngaingai ti ahcun Khrih nawlbia tangah pei ka um cu. Zumhnak lei i a dermi hna sinah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga anmah bantuk i a dermi ah kaa cang. Cucaah zeimaw ti tal in ka khamh kho hna hnga maw tiin mi kip sinah an sining paoh in ka um ve. Kan relmi Cathiang kan nunnak kan lungthin ah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Peknak nun ti ka khat nih te zan fate kan chim bantuk khan pek kan ti tikah chawva zong a si hrimhrim i caan zong zeizong vialte thazaang fimnak ṭhawnnak thil ti khawhnak mah lungthin le sinak tiang pek a simi lakah tuzaan tuzaan lei E&M hruainak in Bawipa kan thangṭhatnak zongah peknak he aa pehtlaimi nun caan i peknak a hlei in nun i hrawmnak kong tawitein chim ṭhan ka duh ve. Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. Khrih a dawtnak le a vel ruangah cu vel le dawtnak cu nan hngalh ko ti Korin Khrihfabu sinah Paul nih ca a kuat tikah a rum nain nanmah ruangah sifah ah a cang. A sinak cu a rummi Pathian si. Van le vawlei sertu Pathian si. Van zong a neitu Pathian si, vawlei zong a neitu Pathian si. A cang tikah cun vawlei minung vialte, misual vialte luatnak le a thiang lomi vialte kan thiannak caah le amah bantukin amah rocotu Pathian fanu fapa kan si ve nak ding caah kanmah bantuk ah a si a fakmi bantuk ah a cang. Le Laiholh ah hi ko hi zawn ah khin Laiholh ah tampi keimah nih cun chim kha kaa tim lo i ka thiam mi zong nih a nguh lai lo caah. Asinain a sinak cu van le vawlei a sertu le van le vawlei a neitu Pathian a sinak si. Asinain a cang tikah cun van le vawlei neitu Pathian bantukin a um caan a um bantukin hi vawlei mi vialte khamh a duh tikah vawlei mi bantuk ah a cang. Being and becoming. Minung sining ah hin caan tampi ahcun kan sining khi canpi lengmang selaw zeitik caan poah ah khin kan sining lawng i canpi selaw a duh zong kan duh men lai silole a duh zong duh lo lawlaw zong kan si zungzal kho men. Na hi ka zawn te ah sinak cannak thil pahnih te E&M mission caan zong si peknak nun kan i ruah caan te zong si sinak le cannak kong. Cungnung bik Pathian Fapa vawlei ser lio ah a um vemi le a ser vetu Fapa Genesis dal khatnak kan zoh ah Johan thawngṭha dal khatnak kan zoh ah Bible ca kan zoh tikah sertu a si ṭhiamṭhiam. Sertu Pathian a sermi vialte neitu Pathian a si nain kanmah ruangah le kanmah caah sifak ah a cang. Sifak ah a cang. Sifak a cang tikah cu sifahnak kha a caah a fak maw a fak, a har maw a har, a tuar maw a tuar, a taktak ah mi sifak si maw si lo, asinain mi sifak ah a cang maw a cang, a tuar maw tuar, a ing maw ing. A ruang cu a sifakmi mah luatnak zong khua a khan kho lomi, mah thiannak ding zong a tuaktan kho lomi le a ṭuan kho lomi a sifakmi nun a sifakmi vawlei misual vialte kha amah bantukin kan rum ve nak ding caah. Galati dal ruk Galati dal li caang ruk caang sarih caang riat kan rel tikah Galati dal li caang ruk caang sarih kan rel tikah rocotu fa kan si a ti kha. Atu cu amah Pathian kha ka pa a timi rocotu fa kan si. Pathian thlarau thawngṭha kan cohlang cu thawngṭha kan cohlannak thawng in Khrih thlarau pek kan si tikah Cu thlarau nih tetti a khan i Pathian kha ka pa ti a kan auh khawh i cu auh khawhnak nun nih khan van lawng a si ti lo, Khrih chung lawng a si ti lo, vawlei hrimhrim ah rocotu fa, vancung Pathian fa, mirum fa, cu rumnak a comi fa kan si tiah Galatia Paul nih tetti khan bantuk khan cu kan sinak ding caah kan sinak ah a cang ve. Kannih kan sinak misifak a si, sualfa kan si, cu sinak kha kan tei i mirum rocotu i kan can ve nak dingah a rummi Pathian Fapa nun aa hrawm i kanmah bantuk ah a cannak cu si. Sinak le cannak kong. Cuti kan cang tikah minung ah a cang ve tikah minung a si ve. Cucu amah caan chungah minung ah a cang tikah minung a si ve. Minung a si ve ca khan minung a can ca khan harnak vialte a tuar ve. Ngaihchiatnak, a ngaihchiatnak, a mitthli tlaknak, a thisen chuahnak, a nunnak tiangah tuar ding vialte a tuar ve. Nun aa hrawmmi kan Bawipa nih kan nun a kan hrawm i a ruang cu amah ca miaknak ca a si lo, kanmah nih amah nun kan i hrawm ve nak caah kan nun aa hrawmmi kha a cannak kan timi si. Cu rocotu sinak Jesuh Khrih thawngin si, kan sifahnak a kan hrawm caah a can caah a rumnak kan i hrawmmi thawngṭha a co ve i Pathian Fapa rocotu fa a si vemi cu thluachuah le vel dawtnak le khamhnak a co vemi Paul nih Cu thawngṭha kongah a dirhmun kha a chim ṭhan tikah tuan ah ka relmi Korin kuat khat dal kua caang 19 in 22 tiang kan rel ṭhanmi kha si. Pakhatnak, kei cu miluat ka si, aho sal hmanh ka si lo. Statement. Remh khawh si hlei lo, thawngthanh bantuk i a chimmi si. Kei cu miluat ka si, aho sal hmanh ka si lo. Amah balte kan rak chim cia ding si ahcun Khrih nawl in Khrih nawlbia tangah a nungmi ka si tiah a chim kha. Aho, aho sal hmanh ka si lo ti tikah minung kha chim duhmi si ko. Vawlei cungah van le vawlei thil le ri lakah a nungmi lakah Khrih nawl in a nungmi a sinak kha ho sal hmanh ka si lo. Cucu a sinak si. Mah ca khan miluat ka si a ti. Miluat ka si, aho sal hmanh ka si lo. Asinain mi tam deuh ka lak khawh hna nakhnga tiin mi kip sal ah kaa ser. A cannak kha si. Sal a si maw? Mi kip sal a si maw? A si lo. Mi kip sal cu chim hlah, aho sal hmanh ka si lo tiah a ti. Mi kip sal cu nemmam aho sal hmanh ka si lo. Jesuh Khrih thawngin ro a cotu Pathian Fapa, ro a cotu Pathian fa miluat ka si, ho sal hmanh ka si lo. Asinain mi tampi tikah mi tam deuh ka lak khawh hna nakhnga tiin mi kip sal ah kaa ser. Cannak si, becoming. A sinak cu Khrih zaangfah le a velnak, a vel le a dawtnak thawngin, Khrih khamhnak thawngin rocotu fa mi luat, ho sal hmanh si ti lomi kha a sinak si cang i cu Paul nih cun mi tam deuh ka la kho hnga maw tiah mi kip sal ah kaa ser. Cucu nihin ah pumpak nih kan ṭuan zongah, innchungkhar nih kan ṭuan zongah, Khrihfabu nih kan ṭuan zongah Thawngṭha a thei lomi hna sinah thawngṭha kan chim kha Khrihfabu nih sal rian, thawngṭha sal rian kan ṭuannak a si ve. Khatlei ah pekchanhnak nun kan i hrawmmi kha thuk chin lengmang, kau chin lengmang kan kalpinak a si. Judah mi lak i ka ṭuan tikah Judah mi cu ka lak khawh hna nakhnga Judah mi bantukin ka um. Judah mi bantukin ka um. Judah mi lak ka ṭuan tikah Judah mi bantukin ka um. Tawi deuh tawi deuh in ka chim lai i. Cun Moses nawlbia tang i a ummi hna sinah ka ṭuan tikah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga nawlbia tangah cun ka um lo nain a um bantukin ka um. A sinak cu nawlbia tangah um lo, a cannak cu nawlbia tangah a um bantukin a um. Kannih cu kan sinak hi maw canpi zungzal kan duh maw, kan canmi hi maw sinak bantuk i kan kalpi duh maw, hei ti bantuk thil ruah ding tete cu um hnga. Biasong tlolh siseh cu tampi chim awk nan nei hnga. Midang cu ka ti lem lo, Kawlram le bang khi cu aw. Ramdang ah chawnh a nuam bikmi hi an bawi le pawl an si, a suya zung zong ah khin. Cucu keimah ka hmuh tawk ti lo. Caan hei cuh ve ko ning law, sian ka kai lio ah immigration ah khan visa extension tuah ding si ka va kal i bo hnih bo thum pawl kha counter chungah khan an ṭhu dih i anmah nih khan zeizong vialte tuah ding khan tuah dih. Kan chawnh bikmi cu anmah a si ko. Le an cazi le zeimaw zeimaw ti kha cu khi hnulei ah an um. Anmah tu kha hmailei a si. Kawlram hi cu kan buai deuh kha cu khi duh hnulei ah a thuknak ah ti thuknak lei ah ti phun in khin a cheu le bang hmuh khawh lonak ah fawi le bai in va luh khawh lonak hna um hei ti bantuk. Cucu extension ka va tuah ve i mipa pakhat thau nawn kha si, upa pi si, si civil form in si, a sawsawh angki zong khi a dang bantukin aa hruk lo i de hi ka te kha cun tasik te cu a ben i zeidah nan lo a ti, tar nu tar pa zong a chot, ngakchia zong a chot, midang zong khi tikhin zung chung i immigration i form phih te hna kan tuah tikah zohpi he ti pakhat nu pakhat a chawnh hna i zeidah kan ti khin a um kal lengmang i cu zei si hnga ka ti. An tarawon pia ṭa ding ah le a si deuh lo, a saṭal deuh vak ka ti. Makha ramdang ah va saṭal hlah seh tinak si lo nain zei si hnga ka ti, a bench te kha a bench mi kha ka ngiat lengmang, ka ngiat lengmang i vai ka va kal i ka va chawnh pah i amah a bench te kha ngiat ka duh ruang ka va chawnh ko cu le hi ka te a bench mi kha cu ka immigration station i an lu bik si. A sinak cu station i lu bik si. A cawlcangh ning le a can ning ka zoh tikah vei a ṭhui ṭhui luk tama khi a lo. Nan Kawlram ahcun kan sinak kha kan canpi dih. Zung zongah zung lawng zung ah khin kan diriam lo ma zeidek inn tiang hmanh si kan i tim tawn i kha cu va um seh. Sinak le cannak kong ka chim duhmi a si. Hmailei ah kan ram a ṭha a si ahcun kan bawi pawl kha hmai an chuak te lai i cazi le vei pawl khi cu chi chung lei ah rian an ṭuan te lai kha kha cu duhsah te no. A sinak cu nawlbia tangah ummi si lo, sihmanhsehlaw a can vemi cu nawlbia tang i a um bantukin a cang ve. Zeicahtiah nawlbia tang i a ummi hna tam deuh Khrih sinah ka kalpi kho hnga maw, ka la kho hna hnga maw ti a duh ruangah a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Judah mi hna phung leng i a um i a ummi Jentail mi hna sin ka ṭuan tikah Jentail mi cu ka lak khawh hna nakhnga Jentail mi bantukin ka um. Cuti ti tikah Pathian nawlbia kha a zul ka zul lo tinak a si lo. A ngaingai ti ahcun Khrih nawlbia tangah pei ka um cu. Jentail mi hna sinah ka um tikah Jentail mi bantukin bantukin kannih cu sibawi bantukin um cu um khawh si mu. Nan sibawi cu bantukin um ahcun si cu si ve lo i bantuk hi a fawinak te um ve, a harnak te um ve. Sibawi bantuk i um khi ka har lai lo dah ka ti. Sibawi pawl nih an i hruk tawnmi angki hna hei hruk selaw ka fanu le pahnih hrawng khi blue le red hna khi red star blue star hrawnghrang hei hruh ter selaw hei hruai selaw sizung pawngkam hrawng vak selaw a thei lomi cun sibawi zong a rak ruat selaw thei lo. Nain mina kan ton hlan tiang lawng a rem cang ma kha. Mina kan ton tikah a rem ti lo. Nain kha kha i titer kha chim duhmi cu si lo hika cun cannak kha ka chim duhmi a si. Gentile mi bantukin ka um. Gentile mi bantukin ka si a si si lo a um. Gentile mi cu a si lo cu. A si lo cu. Khrih nawlbia tangah ka um ko a ti ko. Le sinak le cannak kong zumnak lei a dermi sinah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga anmah bantukin a dermi ah ka cang kaa cang. Zumhnak lei a dermi hna sinah anmah cu tam deuh ka lak khawh hna nakhnga zumhnak lei a dermi bantuk ah kaa cang. A si kha si lo. Zumhnak lei a dermi pawl a si lo. Sihmanhsehlaw zumhnak lei a dermi hna lak khawhnak ding caah a dermi hna bantuk ah kaa cang. Nun i hrawm si. Peknak nun timi nun i hrawmnak kha. Nihin ah vawlei cung cu va kau tuk i Lairam hmanh ah kan Laimi Khrihfabu hna hmanh sin hmanh ah Khrihfabu nun aa hrawm huaha ti lomi Pathian rianṭuantu um khawh a si. Um khawh ka ti aw. A um ka ti lo kha nan ka hal lai ka hngal hlei lai lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pathian rianṭuantu hna, pastor hna, Khrihfa upa hna, Khrihfabu rianṭuantu hna nun aa hrawm lomi Khrihfabu hna zong a um ve len kho. A um kho ka tinak si. Bawipa sinah peknak nun timi hi nun i hrawm si. Bawipa a riantu hna nih tukhal hna nih tu a simi Khrihfabu chungkhar hna nun i hrawm si i tu hna nih tukhal hna nun i hrawm si nun hrawm si. Cu lawng si lo, hi nun i hrawm caan ah hin a hlei in kan ram ah tuzan caan tawite ka ti caan hi minute 15 leng si cang i ka chimmi le ka tuahmi hi aa kaih tuk lo i ka nan hmai ka khap pah lo. Kan ram aho paoh nan chim tikah kan ram uknak ṭhalo, kan ram uknak chiahru nan ti dih, kan ti dih. Cu uknak kha an duh lo ruangah kan fale kan nale tampi nih duh lo an tuah. Kan ram caah kan miphun caah siseh anmah kan fale kan naule lila tampi kan hruai khawhnak ding caah anmah kan si lo nain anmah ah kan can ve a hau. Khrihfabu kan can ve hau. Laimi Baptist Khrihfabu hrimhrim kan can ve hau. Kan si ve kha si lo, kan can ve hau. Zeicahdah hi kan fanu kan fapa, kan u kan na kan fa kan nau hna he hmunkhat te Bawipa sinah a kal dingmi miphun le Khrihfabu nun kan i hrawm ding si. Zei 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 zi ta tampi chim ding um ti lo. Nun kan i hrawm ding si. Kan si ve ti si lo. Nun kan i hrawm. Kan hrawm bak hau. Suya ṭhan pawl tampi hi ram sining ruangah ka naupa nih ramleng ummi kannih nih chawva phaisa tam kan rak thawh lai kan rak chuah lai nannih nih thazaang nan chuah lai ti phun in ca a ṭial i a tangah Kawlram ummi nih thazaang sawsawh a chuahmi kan si lo ngaru pawa ko sai tho de Nihin ah Kawlram ah cawlcangmi thazaang a chuah tiah ti hlah u. An bawa an nunnak dawh an chuah hi nunnak dawh an chuah hi nan nih phaisa chuah kha tam tuk chim hlah u. Mah le nau hrat hrat cu aw Lai contact Kawl contact cu va si ko i nan nih phaisa chuah kha rak chim hlah u. Hi ka nunnak si an chuah nunnak si an thap ka ti. A si tak a si a ti si rua a si tak cu a ka ti ve bak lo i kha a post mi kha a phiat dih. Nunnak bawa ṭanphu bawa ṭanphu si an phum. Laimi nih kan i hrawm lai, Khrihfabu nih kan i hrawm lai. Kan i hrawm dingmi si. Anmah cu kan si lai lo nain anmah kan can ve a herh a si kan can ve ding si. Khrihfabu nih a hrawm dingmi si. Laimi nih a hrawm dingmi si. A can dingmi kan si. Thim ding tampi um lo. Kan si maw? Kan si le si lo kha a si lo. Asinain kan i hrawm lai. Zeicahtiah hi vialte kan u kan nau, kan te kan fa tampi hi vialte tlau lo tein, paam lo tein Bawipa sinah kan ram ah kan miphun kan Khrihfabu nih hmunkhat te ah kalpi ding ahcun kan i hrawm lai. Peknak nun timi i a muisam pakhat si ve ko. Can ve kha si. Cucu mission ENM nih a tuah lengmang nan tuah lengmang mi Zion Khrihfabu nih he tiah thla nan cam thazaang nan chuah chawva nan pek nan umkal nan zohkhenh nan nan hruai hna tampi Pathian nih thluachuah an pek hna zei dah si nan can ve nak a si ko kan can ve nak si. Cucaah zeimaw ti tal in ka khamh kho hna hnga maw tiin mi kip sinah an sining paoh in ka um ve. Zu an ri ah ka ri ve, an sual ah ka sual ve ti kha si hlah. Anmah bantuk tein a cang ka cang ve, asinain anmah cu ka si bal lo tinak si ko cu. Nihin ah peknak nun hi nun i hrawm si. Nun i hrawm hi si ve kha a si lo, can ve tu kha a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.